preman. Eh, cek kojo cek lai munyi. Si kawan mungam. Hah, tanah ande dak. Eh, tinjau kini. Hei! Kan apo? Main bola. Anu. Tu gampang mau deh. Ciek. Ciek lah tu ah. Iko mah kunci. Kek power. Apo lai? Pacaklah lah buat kan dak? Ka mano ni? Ka apo? Minum. Pulau Punjuang kan? Ya, tu di apo tu ah? Ngarai Sianok tu. Ayo tu. Yalah. Apo? Tu mano dah? Angkau nak kan sirah jalannyo tak payah tiak. Hah? Aku makan sirah, siko jalan, ka Tepa jalan, wah. Dan, tori yang jalan lu. Ka Tepa. Ya. Kau jalan ni, Mang. Laki sadung ka ni. Eh, muak ka Tepa jalan ni. Cubo lah lu. Yang cari siko. Cari rambut. Ni, yang ketolok ada orang. Lain. Tolok orang ni. Licin. Jalan lemiang yang murah jalan, cunyik-cunyik situ. Lo sancak ko jalan siko eh. Apo salah siko jalan eh? Nak payah-payah je jalan eh. Go! Oh! Di siko ka mano? Yo. Panyampai. Banyak ikan, eh. Yang. Oh, tahu ikan, mah. Tembak usia deh. Eh. Apa hasil nah? Apo eh? Kondiak. Banyak kondiak siko kiro eh. Eh, siapo tu eh? Si John. Nope. Ang nan si John sorak. Eh, lain urang tu. Tantu den nan tu, Jang Kuntin den tu eh. Jang Kuntin dalam CD tu. Jang Kuntin dalam CD. Tak den cubo den ambiak kaset den lai. Nan ko syuting mode ko lui. Jang Kuntin, Bang. Eh, ang, Tin. Ngapo, eh? Sako kan gaya? Kan gaya mode apo yo, Miang? Caliak ang siko lu, banyak macam, Mang. Agam banyak, tiak. Ado nan mato, eh, nampak gaya lu, eh. Banyak ti insan lam dah, dak? Iyo, iko kan gaya ko, kalau lah gadang nah. Dalam kolber lo pen nah. Bang, iko kalau pernah dak mati, Bang. Andam lagi duit ni. Kan gaya apo, Mang? Tam sodo ampaknyo. Nampak dang neh. Ko, flora in nembis no lah, bahaso ilmiah. Bek tu lo balak. Oh, kira dek ang lu. Kira sodo lah ngecek lai. Kami cokau lu. Eh, dapek dang nang godang neh nah. Apo ikan dah? Ko namo ikan palontu. Ko cek layang. Pek cek layang. Apo bondo dang? Ompek kaki, opo? Deh, dak ompek. Iko ikan lintin mo. Idak. Urang kampuang den masin mo tu deh, deh. Nope. Sin peceh. Iyo. Sin peceh sanduk-sanduk tu. Ha, lah ni dah. Eh, takono dak ang lai ditabu sanduk-sanduk tanah. Itu deh nan jadi itu deh. Lah ni coba. Oi. Lah ni, ikan lah banyaknyo. Ha. Langkok. Denok. Oh, ikan ni. Ni, tantu tu jan diantau tori, Mang. Di kampuang lah, guys. Kaluan. Cubo kaluan, Nang. Bakaki nah, dak? Eh, iko kah? Iko kan namo kan si Cucu. Si Cucu? Tu di baiku dia. Juo, mau boli ko, Mang. Wak jua lah. Baiklah. Mulah. Ka sapo jua? Ado toke ikan buncik sitan neh. Bang Ucok. Bang Ucok, botak jo es buah. Coba namo deh. Wah, wah. Yo, peti, peti yang nak tu, dah. Iko nan jana bolong, saudara. Bang boli, ya? Dak, bora, kah? Kulun bolong ko nak gali lu, kah? Suak lah laki, suak lah janda, suak tajual bisuak, kan? Itu. Betul ko lu, leh. Ko lah bolong. Aduh, wah, eh. Itu aja. Dek. Pandai yo, lah banyak bi pitih mah. Sudah variasi. Kabel lah variasi sado. Ko lah batumbak lo ko mah. Dek. Potang dah boli ikan 10 juta. Den jua 8 juta. Kan lah bauntuang den 2 juta. Lah banyak pitih den, kayo. Deh, harum. Beko kok lah ado urang nak manjua ikan alai, pitih lai banyak. Bisa. Bisa dibali ko mah. Apo ni, Suk? Den bali Suk pander, Suk. Pek tu dia buat nah. Nan pakai gigi deh. Banyak motor. Do metik deh, Rek. Soman Pak Burhan tu. Si Man nunggu sorang deh, wak. Burhan ado lah. Aku bocor ah. Cok. Ha. Ande, cok, ye. Kami ado ikan kami bagigi. Ado kaki kali. Bapo ni? Caliak lo. Caliak lo. Ah, ko nan buncik, ko sadang hamil, ka? Kalau lah laki, suak jan tanyo nak, ah. Ko mau tigo nak, ah, suak. Iko banyak agam mah, dak? Dak ciek macam dah. Itulah, itu nan ka dak nadok kan, nah. Ah, ko kalau dijua di Sanger 2 juta bali. Malah tahu dak ang. Ang dak mambali ikan, dak ang mancakau ikan. Eh, jan sok tahu ang lain tantang bos ikan, kami ka ketek di sungai nah, Mang. Iko apo bakaki barang, Mang? Ah, bapo bali dah. Kalau iko yo pikia-pikia awak lo nyo bali. Apo? Caliak lah iko lo. Iko sadang nganduang mah. Ha. Ah, ko kalau Pak Isen suak kulkas, bisa korenyo ke? Kalau Pak Ubui ko dak, tadosak ka sambal, goreng laku inyo untuak sambal. Laku. Ado cito kami ke, ya. Ha, bro. Ya. Kamarin cek ko lai tabali dak wak, ah, duo mah. 2 M. 2 juta yo, kawan. 2 M. Ya, ya, ya lah, duo, duo apo? Duo. Beki lah. Siku ko duo. Duo apo? Apo? Siku ko duo, 2.000 balinyo. 2.000. Mano dak? Sibu mati lah. Awak betong mo, eh. Sibu mati lah. Lah, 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 nak bini renek neh. Eh, jan kalau pitih jan risau. Ko nak jaleh dah plastik ya. Ah, ko dak tu bacaliak bana bajaleh tu ya. Jadi ko nak caliak ko. Kami dak akan mangicu lo ka bos-bos ya. Dak eh tu, eh, bek tu. Mati bek ko, bek ko dak bali lai. Dak. Ah, kalau ko, ko yo agak mati agak bali. Ah, ko pandai maloncek ikan ah. Ah, tu. Kalau iko nyo sadang isi ko. Ah, iko. Lai ka bajua ko. Indak lah ka apa-apa di bos. Ko kalau dak lamo inyo murah mati. Ko kalau bajamu nyo masih ko, bos. Yang cek iko lah awak bali. Iko lai manganduang ko mah. Ya, sabonta sekitar saminggu malabu baja. Ah, kalau yang ko, Pak, bali, kalau di jomu catok mosiak ge, Pak. Iyo tu. Iyo. Kami nan lah mancubo, ye. Iko ka, kapalo nan godang, Bang. Oko nan dak do, ah. Luluak sini kau, re. Iyo, iyo, iyo. Ah, jo apo tolok dek Pak Muli nan siko? Lah elok dimakan, Yang. Elok. Iyo, antahlah, Riang. Kami dak cubo tes laboratorium ko lu lai. Nyo bates lu nak. Caliak dang si Pawi. Omes ado. Caliak dang si Pawi mah. Ha, ada dolar. Omes ado ko. Idak kan rugi mali dah timbang ah. Piti, yo, bak potolok dek paso. Kok isi Pawi itu ah, nampak ai. Yo, yo. Nampak ai. Dah, betul lah. Ha. Awak bali lah anam. Apo sabana kalian nak manjua kini ke? Cek, duo, tigo, ampek, limo. 2 juta lah sado, Pak. Ambiak lah 2 juta dah, letang awak, eh. Yo, yo, 2 juta. Telu. Deh, pitih ngenek lah. Tidak cukuik malai tu. Tak tu lah, dapat ado ni, ado. Tu lah dah, dok ni preman lah. Ah, lai bapo? Tu lah. Ah. Kan dapat kan tu cek ni. Apo nda? Nah, sanek. Kan lai duit. Iduik. Ah, moto caliak. Moto caliak nan ni. Eh, tometong ko kan ko dak tu main. Jadi, lah deal ya? Lah namo kalian? Di, di, di. Lah. Isi lah plastik. Isan tu ang arep ni. Eh, iyo. Iko nan bos ko. Dak polu aia dah. Dak polu aia. Dak polu. Ado iko lah, ha. Deal. Deal. Baliak jangkauan sorang. Deal. Ah, ko lah. Tak ko lah. Eh, dak itu iko. Ko masin ah. Ambiak nah lo. Ah. Cek KTM, cek Kansen. Apolah macam. Eh, jan raguan anda ko. Kalau iduik ko langsung tabang ko mah. Ah, ko iduik lu. Iduik kan? Tes lah. Nah, mudo, mudo. Dicok ni ke langsung iduik nah. Eh, baiduik cok ah. Ya, bacok langsung iduik. Ah, cubo lah iduik, Pak. Lah, kana model tadi. Batua lah dak amuah iduik. Kalau pancen dak kuat dah. Ha. Eh, situ kunci. Ya. Ha, ni cubo iduik kan. Ha, cubo iduik lah. Ah, motor tes lai. Motor tes. Motor tes lai. Beko kalau mau beko. Eh, baa tu? Ah, dek tu, Pak. Ambil tes kan. Ya, dak, dak baa tu. Beko kalau buang beko mah. Jan digas, kalau digas nyo langsung tabang beko nah. Nah, betul. Ini ado ndak kompak rancak, eh. Nah. Ni, buat kalau ni untuk mancari mancari kok, kok. Ah, tidak baa tu. Kami kan batigo, dak muek tigo. Yo. Terus ciek pesan awaknyo. Jan di langsung digas, kalau langsung digas nyo langsung tabang beko nah. Ya, kan lai picayo. Cubo ndak kau cek dak? Yo, bawa dah lai. Eh, kito bialah nah buah ikan tadi lah. Pek. Anda nak bacubo lah. Pakai kopi leng lah tembeknyo, cara. Oh. Oh. Eh, mano lah Honda dak baliak-baliak eh. Eh, lah payah nanti. Dah gratis. Dah gratis, yo. Ikan tajua. Iyo, dah. Honda dapek lagi. Woi. Mano ti Honda ka dak baliak-baliak dah. Lah lalu dek pajaung kini. Dah, ko yo ugi dah.